también algo de esos que del milk, del street herbs. Ese. Ese. No me agarre la mano, ya te. Perfecto. Mira. El miocito ahí. ¿Cómo ves? Está bastante bien. Y el espacio que sí, lo que le faltaba yo ahí con. Y aquí le meto los pequeños. Vuelvo. El equipo de su marido, Eric. Demonios, sí, Tony. Está. Tienes que verificar, Tony, que te hace falta para reponer de gas. Sí. Se ha usado en muchas cosas. Ok. Oh, fuck. Ahí tengo que meter una T de veras. Fuck. Tiene que tener una T ahí. Para poner un tapón hacia abajo. Sí. Te necesito, güey. ¿Sí? Sí.
¿Quedó? Perfecto. ¿Qué te pasa, mi gato? Aquí. Ah, estoy pensando lo mismo, que la dejé para eso. Hasta arriba, que le... ¿Ya está? ¿Seguro? Dos tornillos. Ajá. Vamos, ponlo tú mismo ahí para empezar a tepear. Hasta la luz de ahorita nos platicamos. Es suave, no vaya a quebrar todo eso. No sé si agarro. No, ahí no agarró. Agarró. Ah, ya con que agarre aquí. Ya está. Tape lo demás. ¿De qué lado ya tiene? ¿A dónde? Que tiene todos los lados. Es tape que le voy a poner por todos los De lados. ahí. Ahí tiene dos. Ok. ¿Dónde está mi esqueminco, güey? ¿No está por ahí? Así que te va a decir. ¿Te gustó, ¿Lo sentiste? Sí. Pinche nalgota que tienes. Sabía que te iba a Pinche gustar. chuchote que tienes. Los... Sabía que te iba a gustar, Estaba pinche bien mallado. mojado. Lo Bien sentiste mojado ahí. tu pinche chonchote. Lo sentiste ahí, pinche mallado. Sí, pinche chonchote. ¡Qué conchote! Tú tienes tu drill aquí. ¿Eh? ¿Ah? El drill tuyo. Está aquí en Hammer. Sí. No, ahí está. Sí, está cargando. ¿Eh? Sí, está cargando.
Todos esos reduces me los enseñó el NAC. ¿O sí? Sí. Él veía como tenía muchos reduces de diferentes. Yo ni sabía que existían. Bueno, aprovechaste el tiempo. Sí. Él hace muchas cosas como a él le conviene. Ok. ¿Tienes? Lo acomoda como él le conviene. Ándale. Que dice, tienes que hacerlo como tú te acomodes. Y tiene razón porque muchos hacen su trabajo diferente. Tú tienes que hacerlo como tú te haces. Como tú te sientas cómodo. Ujú. Es que no todo el mundo trabaja igual, a pesar de que haga lo mismo. Ujú. No todo el mundo, nadie. Qué raro que esta pasada de ese porcentaje no tiene, no produce agua. Son la 90%. ¿Por qué? Que no producen agua. No. Son 80%. La 90% son las que producen Creo agua. que sí. 80% plus. Ahí mismo te voy a dejar acá. ¿Qué? No deja la electricidad, ponme un pedacito. ¿La puerta es muy corta? Oh, no, solo voy a mover el switch. Se mueve el switch con todo. Qué sé yo, voy a dejar.
para pasarle, mira. ¿Sí? ¿Sí? Sí. Nunca hemos comprado de esos, ¿verdad? Ahí está. No le pongo pedazo, no le pongo el tacón. Y con el tacón ya. ¿Dónde está el huequito? ¿Dónde está el huequito para meterlo? Lo voy a meter. Lo meto todo. No sé si quieres meter la punta de que está loca, ya se anda viendo sola. Sí, la punta de paso muere en mi casa. ¿Ah? Voy a cruzar esto, ¿verdad? Se anda viendo sola. Yo creo que la puertorriqueña ya le está Me dando. puse ropa nada más porque vas a venir. Ese puertorriqueño yo creo que ya tiene uno que le está dando. ¿Eh? Le está dando leña. Dale, vamos a ver. Sí, ya pasa todo. ¿Qué pasa, loco? $5 Chinese guys. Uno se burla de los chineses, ¿viste cómo tienen buenas cosas por cheap price? No se compraba yo de 20, era la misma mierda. No perdí tan siquiera, digo, perdí $5. Cuando lo viste ese foco grandísimo. ¿Eh? Cuando lo viste ese foco grandísimo. El guy Chinese. ¿Seguro que eres Chinese? ¿No eres un prieto?
cable Ok. no da ese de termostato, de condensador. Entonces, ¿Verdad? sí, entonces en vez de ponerle un pedacito de aquí, mejor le voy a quitar los wires que tiene aquí. Le voy a coger el dedo. Del termostato. Condensador. Condensador. Y abrí la válvula. Está bien. ¿Quedó bien, Ángel? Sí, bastante bien. Voy a guardar de una vez esto. Ya no se va. Bueno, No, señor.
¿Es un water heater o eso es un heat? ¿Ah? ¿Eso es un water heater o heat? Water heater. Bueno, sí son water heater. Alvin. Ponle como quiera. ¿No? Como una L así. Ah, por eso sí. Una L así. ¿No? Bien cortito. Mayate. Fucking mayatote. Te gusta fucking. Mayate. Los versos del muchacho alegre.
Creo que se nos va a servir, ¿no? ¿Qué? Para el... Para el ese que le quitamos del... de la pipa.